Pini preniphai inquiry Karbirong Sarame hin pen TVDC interim angdengan kichuna jok Karbirong Sarame pen ningkang sam chepaklangsi bangplie phaning waisi karchupon Pini preniphai inquiry bom tarni tiripi Karbirong Sarame pen patirpi ponsi dipu taralangso jutang klamalong Karbirong Sarame tum ajirding klui pen kehang Traditional Village Development Council kichari japan implement metike Kichoklim, Kangtimlim, Kalipusitame, EC Intuiving, Interim Angdengan Karbirong Thomas Council Tumpen, Chikroi Sarpen, Kedengajok, Man Kedok Karbirong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang, Longsing Ronghang, Karbiricho, Rongarak, Elvin Teron, Bidisar, Karbirong Thomas Council Pen, Ratan Terang, Chief Convener, 24+, La Athak, Kijong Bang, Piapan Ingvaisi, Ningkang Sam Ningkarong Chipaklangsi, Karcho Padupon. Pini bangso karcho amelong aluhiaman pen kachetong dun Karbirong Thomas Council CM Dr. Tuliram Ronghang EM Riti Singhi Lun Sing Teron MLA Dar Sing Ronghang Karbiricho Long Sing Ronghang 24+ Chief Convener Ratan Terang Elvin Teron Bidisar Karbirong Thomas Council KCS Meipu Chandra Singh Kro KLA Kong Chunbang Long Sing Tokbi KRA Meipu Dharmo Sing Teron Dun Meipu Ajit Rongti Nijang KRA Meipu Ronson Teron Penchenglok Ahavarti narong asar basa pi penchenglok arong ami karatum chetong dunsi mesen pen karcho ame pajutpon athe alang letum phan customary code nangjipu alang tum nikansi inigali nikan thom pripho chesong lo lapen ke laso customary code abang ke letum 60 letum phan Karbirong Thomas Council nang pi cheng ben tai letum along do laso a provision do lapen katiar ju unji aja kong datu lasi laso teng ben sinetum jingki je tham no lapen ke gono mata esen nang pilo laso teng ben sin division pilo lasi allu ta mane tum ron thai lo lapen ke training da pithai lo judicial court ke thekatum apan hangsi lapen ke Guwahati High Court Supreme Court High Court aloyar tuma court long eklembong aloyar tum hangsi advocate tum hangsi training PPC along arong damong lo lapen Karbirong Thomas Council pen siklem pon laisia sayang denglo hinia bangke Traditional Village Development Council rong asor kemang lason sin hangi pulo Traditional Village Development Council lasi rong asara ateng pen sinil tum chingwai chingsai pen si laso kapichun ponjia sayang deng pen sin tum non claim pon momlo Dr. Tuliram Ronghang ke hai phan karcho ni si nilitum ningkang sampen Karbirong long tokonu kedo rong asar padang te Traditional Village Development Council aning kahang pen kichun lo po aning chaparong si ke hai siam ke hai phan pini karchoji kusinili tum pini dak tarang solong neji phapono kadu we rong asar pencenglo kadu we la cherap chitu atum arjab thip ajone se pini panang dengkil kililo la penke isialam ke pudamelo plotengke non dobom council long positame panchayati raj system abang se ka implement ji VDC se ka implement ji aphansi bori ponbom sitame la songbong pen to sitame rat thurpa ka kache song ajone pini News Report Karbirong Live